UThixo umoni oguqukayo njengelungisa. Njengoko ke siphambi kuThixo, bazalwane, masiye sivume izono zethu, ngoba liyinyaniso elithi xeshukweni ukuba ukuthi asinaso isono siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Kodwa xeshikweni sizivuma izono zethu, unyanisekile yena yaye ulungile kanjalo ukuze sizuze uxolwa kwezono zethu. Bandla lingcwele likaThixo, uthi lo mbhali xa elibuka, bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesinganani sisizifihle ebusweni boThixo namandla onke, uba wethu wasezulwini. Koko sibe nakho ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolela kwazo ngabo bubele bakhe netarhu lakhe lingenambaliso. Ndiyanithandaza yaye ndiyanicenga nonke nina nikhoyo apha ngelaa culo kwayala 179, siye sihlaleni sofefe lasezulwini sithandaza ngohymn 179. Emveni koko inguloo naloo torhana azibhence phambi koThixo wakhe ngokuzazi.